Удмуртиысь куноосты ож юмъялан кемалась витё ни вылэм. Пиналъёслы но, арлыдо калыклы но тунсыко элькунысьтымы егитъёсын пумиськыны, туала удмурт культураен тодматскыны. Нунал ӵоже школаын мастер-классъёс ортчизы. Кузебай Герд гимназиысь дышетӥсьёс туала модалы сӥзем секциын ужазы. Егит суредась Аня Образцова туала искусствоен тодматӥз. Татӥзэ но кароды? Ладно. Туж чебер луоз. Кстати, асимметрия со добавляет особой выразительности. Котьку. Тужгес трос калыкез бордазы люказы «Дукес» нимо группаысь егитъёс. Нылъёс пӧртэм ёросъёсысь но улосъёсысь удмуртъёслэн эктон-кырӟанъёссылы дышетӥзы. Мон сое котыртӥ, дальше аслам, дальше кыкетӥеныз аслам партнёршаен вал, да? Отын бергаса ум сылӥське, потому что асьмеос ураммес быдэс нунал эктом. Дышетӥсьёс но, пиналъёс но «Дукесъёс» шоры синмаськыса учкизы. Школаын кружоксылы адӟем карымон эктонъёс но быръизы. Шумпотӥсько, что егитъёс именно асьсэлэсь культуразэс ыштыны уг туртто шуыса. Кубызэн шудо но, ми палан шудӥсьёс ӧвӧл, сыӵе шудӥсьёс, туж жаляса верано, даже ми палан уже арганэн шудӥсьёс но ӧвӧл уже пиос. Да, одӥг гинэ дышетӥсьмы вань, и пинал пиос туж арганэн уг шудо, милям ваньмыз уже под фонограмму мынэ. Соез туж жаляса верано. Шумпотӥськом, что Удмуртиын вот это вот ваньмыз соез вань тӥляд. Удмурт театрысь егит артист Константин Никитин бадӟым классын дышетскисьёсын ужаз. Пумиськонлэн валтӥсь ужпумез — пиналлэсь кепыран возьдаськон мылкыдъёссэ тӧлӟытон, шуэ егит ӧнерчи. Котькуд калык пӧлын, котькыӵе интыын адями ассэ эркын шӧдыны кулэ. Ож юмъя калыклы куноос но синмаськизы. Журналистика секциын ужам пиналъёс мур тодон-валанъёссэс возьматӥзы. Пумиськон бере пиналъёс асьсэос но быгатозы ни удмурт рос-прос бордгазет поттыны. Туж тунсыко пиналъёс, одӥгез, например, наука сярысь гожъя, малы пе милям инкуазьмы али, ну, шуныт, глобальное потепление. Мукетыз спортэн выре, куинетӥез интервью лэсьтэ, кыӵе ке но туж усто адямиосын, кудъёсызлэн данзы бадӟым та школаын. Та выллем пумиськонъёс котьку но пайдаё ортчо. Егит быгатӥсь азьветлӥсьёс шоры учкыса, тросэз пиналъёс соос кадь луыны тыршо. Дышетсконлэсь кулэлыксэ шӧдо, лулчеберетэн, кылэн тунсыкъяськыны ӧдъяло. Школа кивалтӥсьёс но таӵе ужлы дур басьто. Пиналъёс туж тунсыко возьмазы, шумпотыса, соослы тунсыко, куке Удмуртиысь вуо сыӵе вот артистъёс, кинъёс ке, шуом, таӵе огазеяськонъёс кинъёс ке ортчыто. Но вот планамы вань удмурт писательёсын но вот татчы ӧтьыны, пиналъёсын тодматыны туннэ нуналысь писательёсын. Мед пиналъёс адӟозы, мед мылкыд, шуом, асьсэлы мед басьтозы гожъяськон паласен но. Кукмор ёросын удмурт лулчеберетлы сӥзем нуналъёс йылпумъяськизы. Вуоно толэзе «Шунды» огазеяськонысь егитъёс потозы ни мукет улосэ. Александр Бикузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.